Et il se trouve que le parti néo-nazi qui s'appelle l'Aube dorée, Chrysi Avgi en grec, est un parti qui est connu comme un groupe d'abord, qui passe à tabac les immigrés dans les rues d'Athènes, qui ont nettoyé, entre guillemets, les places des vieux quartiers d'Athènes où des personnes âgées habitent et qui avaient peur de sortir de chez eux et qui maintenant, effectivement, se sentent rassurés parce qu'ils ont tellement, il y a tellement eu de ratonnade dans ce quartier que maintenant, les immigrés ont tellement peur qu'ils laissent tranquille tout le monde, ils sont plus sur la place, ils sont plus dans les aires de jeu et donc tous les habitants du quartier sont rassurés. J'emploie le terme à escient pour vous demander de préciser les choses. Vous nous dites qu'ils ont eu un rôle social et qu'ils ont été plus efficaces que la police? Mais plus que tout, en fait. Écoutez, dans Athènes, c'est simple, il y a énormément d'immigrés clandestins parce que c'est un point de passage. On parlait de la géopolitique de la Grèce, mais c'est avant tout la géographie. Il y a un point de passage. Il y a énormément d'immigrés clandestins. Quand ils se retrouvent dans les rues d'Athènes parce que les accords de Schengen font que les autorités grecques ne peuvent pas les laisser passer vers l'Europe, donc vers la France, ils se retrouvent coincés dans les rues d'Athènes. Et forcément, ils ont leur rite, leur coutume, ils savent pas quoi faire, ils essaient de faire 2-3 boulots, ils n'ont pas de papier. Les gens de l'Aube dorée, c'est tragique, mais ont non seulement nettoyé les quartiers, mais quand quelqu'un se fait voler son sac ou quand quelqu'un a un appartement, qui est propriétaire d'un appartement, qui loue et qui est en ce moment, il n'y a plus beaucoup de locations, et qui a des squats d'immigrés, eh bien ils n'appellent plus la police. Ils appellent Chrysi Avgi, ils appellent l'Aube dorée, et non seulement ils nettoient l'appartement des immigrés, mais ils le repeignent et ils changent la serrure et ils vont le donner à tout le monde. Et c'est comme ça qu'ils ont investi véritablement, notamment les capitales, parce que c'est dans les capitales qu'il y a le plus de problèmes, et dans les îles près notamment des côtes turques où il y a beaucoup d'immigrés. Donc en faisant ce travail social avec les personnes âgées, avec les propriétaires, exactement, mais ça a marché, la preuve, ils ont fait 7%. Ces militants du parti néo-nazi Aube dorée disent vouloir mettre fin au laxisme de la police. Parmi eux figurent 2 députés au Parlement. When the police saw what was happening, they didn't even stop them. What they do is to stay by the side and watch them what they were doing. After the police, the police came after the distraction. No, they were here. What will be the first measure to change? All the illegal immigration out of my country, out of my home. Sur le terrain, les membres du parti sont essentiellement connus pour leurs actions violentes envers ceux qu'ils nomment les bronzés. Αντιδράσεις έχει προκαλέσει επίγον έγγραφο του Υπουργείου Εσωτερικών, με το οποίο ζητούνται στοιχεία για τα παιδιά που φιλοξενούνται στους βρεφονιπιακούς σταθμούς και δεν έχουν την ελληνική υπηκότητα. Το έγγραφο εστάλει μετά από ερώτηση του βουλευτή της Χρυσής Αυγής Ηλία Παναγιώταρου στη Βουλή. Ο Έλληνας δεν μπορεί να μπει στο νηπιαγωγείο ή στον παιδικό σταθμό. Αυτό επίσης τέρμα. Ja, ich möchte mich ganz herzlich bedanken für den freundschaftlichen Empfang. Ich bin heute sehr gerne hier nach Athen gekommen. J'ai salué la profondeur de l'amitié entre nos deux pays, qui fait que dans les épreuves, nous devons marquer encore davantage de solidarité. Να απομακρυνθούν οι λαθρομετανάστες από αυτόν εδώ τον τόπο. Πλέον τύραννης. Medical help is rare and toilet and washing facilities almost non-existent. The stench at some facilities is so bad that Greek guards wear masks. They gave us our expulsion documents. From what they were saying, I understood, if we still find you here in 5 days, the Syrians won't have a chance to kill you because we will kill you first. I think that with what they are saying now, we have more than 50-60% of police staff that are following us. Maybe more. Every day is growing. Κοίτα πουτανάκι, έρχεται η ώρα σου. Ολονό, τράβα ρε, τράβα. Έρχεται ρε, τρες σας φυλάτε τα πιλαράκια. Αυτός τα γαμάνει, Πακιστανοί ρε. Αδερφές ξεσκισμένες. Καμημένες αλβανικές κολοτυπίδες. Είναι οπλισμένοι με καδρόνια και σιδηρολοστούς. Δίπλα τους είναι αστυνομικοί.
Κύριε Ντουμά, επιχειρησιακά, βλέπουμε το συγκεκριμένο πλάνο. Πώς βρέθηκαν δίπλα-δίπλα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή? Την ώρα, κυρία Νικόλτσεβα, την ώρα που επιχειρεί η δημιουργία. Δεν είναι δυνατόν να έχει το νου της και στην πλάτη. The police respect human rights. He even compares Greek police to angels. As the self-powered hatred escalates, and the moral, spiritual, political and social tumble has no end, the social reflex was to create an anti-fascist defense. This motorcycle demonstration was organised on the 30th of September. It led to a clash with Golden Dawn. 15 demonstrators were arrested and 25 more when it came to court, and others turned up to support them. Yanis and Maria were detained for 4 nights. They put me and the other girls one at a time in a room for a strip search, and they asked me to bend to, how can I put it, search me. They told me to take my pants off and show my genitals. Then he starts hitting me in the face and body and kicking me too. And all the time they're threatening. There were obvious conversations just above our heads. They were openly talking about Golden Dawn and their position, that we're with Golden Dawn, and you've got to get this into your heads. It's obvious, also with the officer in charge. They cooperate openly. The example is that they videoed us, threatening us that our names would be given to Golden Dawn. I was quite scared, and I didn't know when they will stop torturing us. It crossed my mind that maybe my life was in threat. We are in the European Union. I expected something better than. Είμαι ένας από τους 15 συλληφθέντες αντιφασίστες σε μια πορεία που έγινε πριν από λίγο καιρό στις πλέον σκληρές συνοικίες του κέντρου της Αθήνας, στις οποίες η Χρυσή Αυγή το τελευταίο διάστημα έχει διαπράξει αρκετά χτυπήματα κατά μεταναστών, και επιλέξαμε συνειδητά να κινηθούμε μέσα σε αυτές τις περιοχές, ώστε να πάρουν και αυτοί ένα ηχηρό μήνυμα ότι οι δρόμοι δεν μπορούν να τους ανήκουν, ότι δεν μπορούμε να ανοιχθούμε το ρατσισμό και την ξενοφοβία στην κοινωνία μας, και για τους ίδιους τους μετανάστες εκεί να πάρουν ένα δείγμα αλληλεγγύης και να νιώσουν ότι δεν είναι μόνοι τους. Σε μια σύγκρουση που υπήρξε εκεί πέρα με κάποιους φασίστες, η αστυνομία επενέβη πάρα πολύ γρήγορα, σε αντίθεση πάντα με όσα συμβαίνουν όταν χτυπιούνται μετανάστες εκεί από τους φασίστες, και συλλάβανε 15 ανθρώπους. Κινδυνεύσαμε να μπούμε και στη φυλακή, είναι η αλήθεια, λόγω των υπερβολικών ποσών εγγύησεων που μας ζητήθηκε από το ελληνικό κράτος για να αφαιθούμε ελεύθεροι, και άμα δεν είμαστε αυτή την φυλακή, οφείλεται κατά κύριο λόγο στο μεγάλο κύμα αλληλεγγύης που δημιουργήθηκαν εκείνες τις μέρες από όλη την Ευρώπη, και μέσα σε ένα μήνα καταφέραμε να μαζέψουμε αυτό το μεγάλο ποσό των 45.000 ευρώ. El ejército del Ebro rumba la rumba la rumba bam. El ejército del Ebro rumba la rumba la rumba bam. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Y a las tropas invasoras rumba la rumba la rumba bam. Y a las tropas invasoras rumba la rumba la rumba bam. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Καταρχήν θα ξεκινήσω ότι η Ευρώπη έχει το παράδειγμα του φασισμού. Δηλαδή δεν είναι για μας κάτι που συμβαίνει πρώτη φορά, οπότε η προσοχή μας όχι απλά πρέπει να υπάρχει, ξέρουμε τι θα γίνει αν δεν προσέχουμε. Όλοι αυτοί οι οποίοι στέλναν στις εξορίες τους ανθρώπους που είχαν διαφορετικές ιδέες, και όλοι αυτοί που τους κλείναν στις φυλακές, ήταν αυτοί που τώρα ευαγγελίζονται την ελευθερία του λόγου.
Οι άνθρωποι που είναι εκτός της διαλεκτικής, εκτός του παραδείγματος του διαλόγου. Οπότε νομίζω σε αυτούς απέναντι πρέπει να τους δώσουμε αυτό που θέλουν οι ίδιοι να έχουν. Θα τους σταματήσουμε και να μην τους αφήσουμε να μιλάνε πουθενά. Εδώ στα Εξάρχεια δεν κυκλοφορούν φασίστες και τις φορές που παίρνουν το ρίσκο να έρθουν εδώ υπάρχει πιθανότητα να τους αναγνωρίσουμε και να φύγουν χωρίς ρούχα και δαρμένοι. Πέρυσι το καλοκαίρι, για παράδειγμα, ήρθε ένας, κάποιος τον αναγνώρισε, στην προσπάθειά του να φύγει τρέχοντας και στην προσπάθειά μας να τον σταματήσουμε, σκίστηκε η βερμούδα του και το μποξεράκι του και η μπλούζα του και έφυγε γυμνός. Αυτό. Όσο βαθαίνει η κρίση και οι ανισότητες μεγαλώνουν, ο νεοφασισμός εμφανίζεται σαν την ιδεολογία ή τέλος πάντων την πολιτική η οποία μπορεί να βγάλει από το τέλμα μερίδες του πληθυσμού οι οποίες υποφέρουν. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να υποθεί στο φαντασιακό και στο συναισθηματικό κομμάτι ότι μας φταίνε οι άλλοι. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, σε βεβαιώ, ας πούμε, να υιοθετήσει και λεκτικά, ας πούμε, την άμεση δημοκρατία, επειδή είναι αρχαιοελληνική κατασκευή, ας πούμε, πολιτική, ας πούμε. Μπορεί να ακούσεις ότι είναι αντικαπιταλιστές, προσαρμόζονται, έχουν αυτή τη μεγάλη δυνατότητα, το να παίρνουν ιδέες από οποιονδήποτε, να τις φέρουν στα μέτρα τους και με αυτόν τον τρόπο να φέρουν κόσμο δίπλα τους και κοντά τους, σε οποιαδήποτε ιστορική στιγμή του πλανήτη. Alors, puisqu'ils ne le feront pas, faisons donc ensemble cet exercice. Est-ce l'intérêt de la France d'avoir imposé à notre pays une immigration massive? À l'évidence, non. Surtout lorsque près de 5 millions de nos compatriotes sont au chômage. Mais quel intérêt peut-il y avoir à faire entrer légalement 203 000 immigrés supplémentaires chaque année, dont 5% seulement ont un contrat de travail, et le reste reste donc à la charge des contribuables. 78% de plus que sous Jospin. Fallait quand même le faire. Mais il n'y a qu'un seul objectif à cela. C'est évidemment de peser à la baisse sur les salaires, de tenter sur le dos des salariés de grappiller quelques points de compétitivité dans une enchère folle à la baisse avec les pays émergents. Le marché du travail, mes chers amis, comme son nom l'indique, est un marché qui évolue en fonction de l'offre et de la demande. Il ne faut pas être polytechnicien, pardon Nathalie, pour comprendre qu'en période de chômage massif, plus il y a de demandeurs d'emploi, plus les salaires baissent. Pas plus qu'il ne faut être sorti des grandes écoles pour percevoir que faire entrer chaque année l'équivalent en nombre d'habitants de la ville de Rennes, alors qu'1,2 million de ménages sont dans l'attente d'un logement social, va entraîner une pénurie de logements et une augmentation terrifiante des loyers. Plus 24% en 10 ans, selon une étude récemment publiée. Le ministère des Affaires sociales, excusez-moi, aura beau commander une étude à l'université de Lille pour expliquer aux naïfs que l'immigration enrichit la France, mais chacun prend conscience qu'en important des chômeurs, à qui l'on accorde l'accès à tous les guichets, on ne peut que gravement mettre en péril l'équilibre de nos budgets sociaux. Gravement, et même très gravement, si l'on en croit Yves-Marie Lolland, ex-président du comité économique de l'OTAN tout de même, qui a enseigné à l'ENA, qui a enseigné à Dauphine, et qui évalue à 70 milliards d'euros par an le coût de cette folle politique d'immigration. Il suffit enfin d'avoir des yeux pour s'apercevoir que cette arrivée massive en un temps très bref, 20 ou 30 ans, de femmes et d'hommes, ayant pour une très grande majorité
une culture très différente de la nôtre, rend toute assimilation inopérante, voire impossible. Je vous propose d'écouter, c'était sur iTélé cette semaine. Oui. La gauche se tire une balle dans le pied en attaquant Manuel Valls et en attaquant finalement une politique dont aucun gouvernement ne peut faire l'économie. Ouais. Sinon, c'est le sans-frontiérisme, ouais, le sans-papiérisme. Et il faut que le Parti socialiste nous dise si son idéologie est celle d'un parti de gouvernement ou si c'est celle du réseau Éducation sans frontières. Auquel cas, il n'y a plus de limite. Alors, Jean-Luc Mélenchon, vous haussez les épaules. Est-ce que vous êtes un sans-papiériste, un sans-frontiériste? Non, mais chacun peut fabriquer comme ça des catégories et les appliquer aux autres. Jean-Pierre Chevènement est un dirigeant responsable, mais qui est d'un autre temps, d'une autre période. Il ne se rend pas bien compte. C'est un républicain comme vous? Absolument. Je ne le lui conteste pas, mais sur ce sujet, nous ne sommes pas d'accord. L'alternative n'est pas entre le sans-papiérisme, comme il dit, qui est un mot assez étrange dans sa bouche, ce sont des choses qu'on entend dans d'autres partis d'habitude, et ou bien la violence absolue. Bon, non, les choses sont un petit peu plus compliquées que ça, et je ne crois pas qu'on en soit au point où il le dit. Pour qu'on aille un peu plus loin, donc vous considérez qu'il ne faut pas de frontières, faut... oui, c'est exactement ce que je viens de dire, vous m'avez bien compris. Je pense qu'il ne faut pas qu'il y ait de frontières, que tout le monde va... Enfin, vous êtes ridicule. Moi, je défends les frontières face aux marchandises. D'accord? De cela, il n'est jamais question. Les frontières sont sans papiéristes pour les marchandises. Tout le monde rentre, tout le monde sort comme il veut. Ça, c'est pas un problème. Mais ce problème crée une misère, écoutez-moi, ce problème crée une misère terrible. D'autant que comme il est érigé en principe international, on abolit les frontières chez les autres. C'est ce que fait l'Europe, qui abolit les frontières avec les pays de l'Afrique subsahélienne, ruine les paysans qui s'y trouvent, qui montent dans des bateaux, se noient pour une partie d'entre eux, et les autres arrivent sur le territoire où ils sont reçus à coups de matraque pour être envoyés chez eux. Donc, voilà si le cercle sommet de Bruxelles de jeudi et vendredi prochain, qu'est-ce que vous dites à vos partenaires européens? Fermer les frontières aux marchandises. Installer un protectionnisme solidaire, c'est-à-dire que l'on cesse de laisser les marchandises rentrer sans tenir aucun compte de celles que nous sommes nous-mêmes capables de produire, et notamment dans le domaine de l'agriculture, mais aussi de l'industrie, de manière à ce que les peuples aient une chance eux-mêmes de pouvoir se développer sans être submergés par nos produits. Alors, ils cesseront d'immigrer, et alors le problème sera réglé chez nous. Car il n'y a pas de problème Rome, 17 000 personnes, ce n'est pas un problème. Jean-Luc Mélenchon, on ne va pas arriver... Il y a 20 000 sans-abri dans Paris. On ne va pas permettre à tous les pays pauvres, demain, d'être capables de donner du travail et une vie normale à tous les ressortissants. Ah bon? Dans des temps courts. Dans des temps très courts. Bien sûr que si, cher monsieur. D'ici là, qu'est-ce qu'on fait avec les hommes? On laisse passer les marchandises, mais les hommes. Non, mais attendez, de quoi me parlez-vous? Je vous parle des marchandises. Est-ce que vous pouvez convenir un instant que mon raisonnement est rationnel? Il y a les capitaux et il y a les personnes. Est-ce que vous convenez que mon raisonnement est rationnel? Ce qui est irrationnel, c'est d'ouvrir sans cesse les frontières pour les marchandises et ensuite de s'étonner qu'il y ait des gens qui arrivent dans des bateaux. Ça, c'est irrationnel. Ça, c'est inefficace. Là-dessus, motus et bouche cousue, tous les grands esprits n'ont rien à dire. Maintenant, une fois qu'on a mis cette question de côté, vous me dites, est-ce que vous croyez qu'on va pouvoir donner du travail? Mes chers monsieur, ils ne vous ont pas attendu pour travailler. Ce qui fait que le travail n'est pas rentable, n'est pas simplement vivable dans tel ou tel pays, c'est quand vous avez un poulet qui court dans la rue, qui coûte plus cher à attraper et à manger que celui qui arrive d'Europe parce qu'il est subventionné. Voilà ce qui tue le travail de l'agriculture et de l'agriculteur dans ces pays. La masse des gens que vous voyez arriver sont des gens qui sont passés des campagnes aux villes et des villes vers l'immigration. Stoppez, si vous voulez arrêter ce cercle vicieux, commencez par les marchandises. Mais la base des statistiques européennes se fonde sur des rapports de policiers qui sont présents sur le terrain. Le sondage, c'est beaucoup. En tout cas, le système Frontex dit que l'immigration clandestine est en régression à toutes les frontières de l'Union européenne. Bon, il ne faut pas, comme l'a dit Jean-Pierre Chevènement, simplement fonctionner à l'émotion. C'est pas parce que vous voyez dans votre quartier une ou deux personnes qui s'habillent comme elles ne s'habillaient pas auparavant qu'il faut vous imaginer qu'il y a des hordes qui déferlent. Hélas,
Si on accepte d'ouvrir un peu plus nos frontières... Mais qui a dit qu'il fallait ouvrir un peu plus? Vous, c'est ce qu'on a compris de votre discours. Un peu plus, vous dites qu'on doit pouvoir accueillir... Mais vous avez un raisonnement à courte vue. Je m'adresse d'abord à ceux qui ont une raison, et non pas à ceux qui répètent de manière psychiatrique le même refrain. C'est-à-dire, si je ne suis pas pour matraquer tous ceux qui arrivent et les jeter à la mer, c'est donc que je suis pour que la masse des gens viennent. Mais la vie ne se présente pas comme ça. Il y a un changement de politique radical qu'il faut faire. Ce changement consiste à attaquer la cause de l'immigration massive qui vient des pays où les gens ne peuvent pas vivre. Tant que vous n'attaquez pas la cause, vous en serez à répéter les mêmes sottises que vous répétez depuis 15 ans, car depuis 15 ans ou 20 ans, on ne cesse de faire des lois répressives à propos de l'immigration, chacun en rajoute, personne n'en fait jamais le bilan, et apparemment, d'après ce que vous me dites, la situation continue sans cesse à se dégrader. Donc peut-être qu'on pourrait écouter ce que je dis moi, c'est-à-dire mettre des frontières aux marchandises, créer un protectionnisme solidaire, de sorte que les pays puissent se développer et que l'immigration, les gens n'aient plus besoin d'aller risquer leur vie. Parce qu'il y a quand même quelque chose qu'on devrait dire ici, si l'humanité y a sa place un instant. Ceux qui partent sont les plus courageux, les plus audacieux. Et leur départ plonge toute leur famille dans l'angoisse. Beaucoup meurent en route. Il faudrait s'en souvenir. Il faudra avoir un minimum de considération pour les 300 noyés. Et après 24 heures de bavardage, 50 autres qui se noient. Et tous les jours, ça continue. Et après, on pérore ici entre personnes de bonne compagnie. Faut-il les jeter à la mer du premier coup ou bien les arrêter et les déporter ensuite? Faut-il continuer à dépenser aujourd'hui ce que nous faisons, l'équivalent du budget d'intervention du ministère de la Culture, à capturer des immigrés? Est-ce que c'est ça la vie? Et pourquoi vous employez ces mots, déporter, rafle? Objectivement, est-ce que c'est pas beaucoup trop fort, beaucoup un peu choquant? Le mot rafle, madame, a été utilisé par le syndicat de police de la Drôme. Le mot rafle a été utilisé par M. Bernard Roman, député socialiste du Nord. Bien. Non, mais vous avez employé ce mot, déporté. Mais parce que ce sont... Est-ce que vous vous rendez compte de la situation, madame? Est-ce que vous avez regardé une fois un reportage d'un de vos collègues? Est-ce que vous savez ce que c'est que la destruction d'un camp de Rome? Est-ce que vous savez ce que c'est? On prend les gens au petit matin, on les sort de là, on piétine tout, on casse tout, on met le feu à la fin et on chasse les gens 200 mètres plus loin. C'est cette France-là que vous voulez? Vous vous rendez compte que nous sommes en train de semer dans notre peuple quelque chose de terrible, la souffrance des autres. Quand vous voyez des gens couchés par terre dans la rue, je suis sûr que votre cœur est bouleversé, mais pas seulement. Que dites-vous à vos enfants qui sont petits, à qui vous dites à la maison, partage avec ton frère, partage avec ta sœur, et que vous tenez par la main, et vous passez devant ces pauvres, et vous ne dites rien, vous regardez ailleurs. Voilà le problème qui nous est posé à tous. La misère est insupportable. Et si vous nous ne sommes pas quand capables quand vous croisez quelqu'un comme ça, quand vous croisez un je donne clochard, des sous, Jean-Luc comme Mélenchon, un imbécile que je suis du vous matin faites au quoi? soir. Je donne des sous. Voilà, j'ai dans ma poche des petites pièces et j'ai honte. J'ai mal au cœur toute la journée. Je suis peut-être comme vous. Il y a des milliers de gens qui m'entendent et qui ressentent les choses comme moi. Je ne supporte pas de vivre heureux dans un océan de malheur. Je ne le supporte pas. Et comme moi, des milliers et des milliers de gens. Donc il faut s'attaquer à la racine du problème et arrêter de s'en prendre aux effets, s'attaquer aux causes, pas aux effets, pas aux pauvres êtres humains qui en sont à ce point de déchéance et de misère où nous les trouvons. Vous nous dites que vous souffrez de vivre dans un pays où règne la misère. Il y a des manifestations actuellement qui ont lieu contre l'austérité, par exemple en Italie, au Portugal, notamment ces derniers jours. En France, il ne se passe rien. Mais non, c'est comment vous expliquez ça? Parce que vous ne voulez rien voir, ça ne vous intéresse pas. Aujourd'hui, vous avez 7 personnes qui sont en grève de la faim depuis 32 jours à PSA. D'accord? À part M. Bourdin qui a été les voir. Personne. Hier, sur la place de la République, le droit au logement manifesté avec des familles. Ça a été 1 heure de tabassage. Jean-Baptiste Hérault a 2 côtes cassées. Il y a eu 2 mères de famille qui ont été hospitalisées. Où c'est tout ça dans la presse? Nulle part. Tandis que les innombrables unes de l'Express, nous mettant en garde contre le risque de l'islam, des femmes voilées, de toutes ces choses. Alors ça, c'est toutes les semaines. Et après, vous me demandez, comment ça se fait? Pourquoi? Bien sûr que tout ça a une influence. On crée une ambiance dans laquelle il y a un lepénisme médiatique qui désigne Madame Le Pen comme étant la femme qui s'oppose au système.
il y a la liberté, il y a la communauté de vivre. Il y a tout le monde, il n'y a pas la différence, le peau, le couleur, la nationalité. Si tu te sens que c'est toi, les gens t'aiment, on t'accueille avec joie. C'est ça qui me plaît. Ici, il n'y a pas la police qui te dérange tous les jours, qui t'arrête, qui te demande toujours que tu as des papiers, tu as de quelle nationalité. Donc ici, pour moi, c'est le meilleur endroit. Ça c'est bon, ça c'est peut-être une utopie. Το να μην ζήσουμε σαν δούλοι είναι το σύνθημα που όταν σκεφτήκαμε το πώς θα δουλέψουμε το εργοστάσιο ήταν αυτό ακριβώς που νιώθαμε εκείνη τη στιγμή. Το να μην μπούμε σε μια διαδικασία να είμαστε σκλαβωμένοι. Να μην μπούμε σε διαδικασία που θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Τρόικα το να μας έχουν σκλάβους και να μας πετάνε ένα κομμάτι ψωμί για να μπορούμε ίσα ίσα να επιβιώσουμε. Αυτό σκεφτόμασταν και προτιμήσαμε το να είμαστε πιο φτωχοί αλλά ελεύθεροι σε σκέψη και σε πράξεις. Αυτή ήταν η σκέψη μας από την αρχή. Έτσι ακριβώς σκεφτόμασταν όταν βάλαμε το πλαίσιο και μιλήσαμε για επιβίωση και αξιοπρέπεια. Αυτό ακριβώς εννοεί. Το να είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι, να μπορούμε να ενεργούμε ελεύθερα, να σκεφτόμαστε ελεύθερα, να πράττουμε ελεύθερα. Για μένα η ουσία βρίσκεται μέσα στο ίδιο το σύνθημα. Στο να μην, αυτό που αναφέρει πολύ, να μην ζήσουμε. Ο πληθυντικός χρόνος που χρησιμοποιεί δηλαδή. Ότι η ουσία δεν βρίσκεται στο να μην ζω εγώ σαν δούλος, να έχω εγώ την ελευθερία μου. Η ουσία πάνω απ' όλα είναι ότι η ελευθερία μου η μεγαλύτερη κατακτιέται μόνο όταν έχουμε όλοι μας ελευθερία. Μια κοινωνία συμμετρίας, μια κοινωνία συνεργασίας, μια κοινωνία συμβιωτισμού, μια κοινωνία η οποία θα οργανωθεί από τα κάτω, για τους κάτω και με τους κάτω και θα απευθυνθεί από όλους για όλους. Δεν ξέρω αν αυτό θα λέγεται σοσιαλισμός ή αναρχισμός ή άμεση δημοκρατία. Μπορούν και οι τρεις αυτές δυνάμεις να αγωνιστούν προς αυτή την κοινή κατεύθυνση. Το ζήτημα είναι να μπορέσουμε να περάσουμε από τον άνθρωπο προϊόν, από τον άνθρωπο καταναλωτή, από τον άνθρωπο θύμα της ιδεολογίας, στο αυτεξούσιο άτομο. Φως μέσα μας καίει, ελπίδα στις φλέβες μας ρέει και μας γεννά μια καινούρια ζωή και μας γεννά καινούρια αρχή. Είναι ο επαναστάτης που ενάντια στο καθεστώς, είναι κάτι σαν το παιδί, το οποίο πάντα έχει ελπίδα ότι θα αλλάξει, πάντα προσπαθεί να δημιουργήσει και όσο και μεγαλώνει, κρατάει πάντα αυτή την παιδικότητα που θέλει την αλλαγή και το καλύτερο και αντιδράει σε οτιδήποτε. Και αυτή είναι και η διαφορά με αυτούς που μεγαλώνουν ψυχικά και γίνονται ρομπότ, μπαίνουν σε μια καριέρα, να βγάλουν λεφτά, να κάνουν σπίτια, οικογένεια. Καλή είναι η οικογένεια βέβαια, πάντα να μην λέμε και πλακίες. Και να αποκτήσουν το όνειρο του το ότι τα έχω όλα, τα υλικά, το οποίο ένα παιδί ποτέ δεν νοιάζεται για τα υλικά, νοιάζεται για τους φίλους του και για το πώς θα ζει καλύτερα. Βέβαια, ο αγωνιστής μεγαλώνει στο θέμα της ευθύνης, που οι άλλοι μάλλον παραμένουν πολύ μικροί σε αυτό το ζήτημα. Κρατάει πάντα την ευθύνη, όχι τόσο πολύ ενάντια υπέρ του εαυτού του, αλλά υπέρ των γύρω του και του δίκαιου. Αυτό είναι που χαρακτηρίζει κάπως έναν αγωνιστή και γιατί έχει ελπίδα. Γιατί ουσιαστικά πάντα παραμένει παιδί και πάντα κοιτάει μπροστά και με χαμόγελο. Γιατί αλλιώς άμα το κάνουμε αυτό που κάνουμε με χαμόγελο θα έχει κανένα νόημα. Με μεγάλη μου χαρά έμαθα
έμαθα ότι γυρνάς μια ταινία που λέγεται «Να μην ζήσουμε σαν δούλοι». Και έψαξα να σε βρω για να σου εξηγήσω από πού εμφανίστηκε αυτή η φράση και αυτό το γραφίτι. Το χειμώνα του 2010, με το Κενό Δίκτυο και το Ινστιτούτο Πειραματικών Τεχνών, ανεβάσαμε μια παράσταση, την παράσταση του Ζαν Ζενέ, «Οι Δούλες». Εγώ σε αυτό το έργο έκανα τη σκηνοθεσία και έγραψα το κείμενο στα ελληνικά. Σε αυτή την παράσταση, η οποία είναι η ιστορία δύο κοριτσιών που συνομωτούν να σκοτώσουν τα αφεντικά τους. Σε αυτή την παράσταση υπάρχει μια φράση στην οποία η ηρωίδα κάποια στιγμή που αισθάνεται ασφυξία και αισθάνεται μεγάλη πίεση από τις συνθήκες της ζωής της, αυτή η κοπέλα γυρνάει στην άλλη ηρωίδα και της λέει κάτι πρέπει να κάνουμε, να μην ζήσουμε έτσι, να μην ζήσουμε με αυτόν τον τρόπο, να μην ζήσουμε σαν δούλοι. Μπρος. Σήκω. Πάμε να φύγουμε. Να μαζέψουμε τα πράγματά μας και να φύγουμε με το τρένο, με το καράβι, με ό,τι να είναι. Φύγουμε. Μια κουβέντα είναι. Να φύγουμε να πάμε πού. Να βρούμε ποιον. Να ζήσουμε με ποιον. Πού να πάμε. Όπου να είναι, Κλέρι. Όπου να είναι. Πού. Πώς θα ζήσουμε. Δεν έχουμε δεκάρα. Το σκέφτηκες αυτό. Θα βρούμε. Θα βρούμε στην ανάγκη κάτι θα πάρουμε από εδώ. Λεφτά, χρυσαφικά, ό,τι να είναι. Λεφτά. Ναι. Οπότε δεν είμαστε κλέφτες εμείς. Και έπειτα η αστυνομία θα μας μυριστεί αμέσως. Θα το δεις. Τα ίδια τα λεφτά θα μας προδώσει. Στο διάολο. Στο διάολο να πάνε όλα. Πρέπει να βρεθεί κάποιος τρόπος να δραπετεύσουμε από τις ζωές μας. Το καταλαβαίνεις. Κάτι να βρούμε. Να μην ζήσουμε σαν δούλες, Κλέρι. Πάμε. Σήκω. Πάμε να φύγουμε. Εμείς πήραμε αυτή τη φράση και τη βγάλαμε στους δρόμους. Κάναμε ένα γκράφιτι, αρχίσαμε να γράφουμε όταν ήταν απεργία ή όταν ήταν διαδήλωση. Αρχίσαμε και γράφαμε στους δρόμους να μην ζήσουμε σαν δούλοι. Λίγο πιο μετά, το καλοκαίρι του 2011, το Μάιο του 2011, ξεκίνησε το κίνημα των πλατιών. Όπως σε όλο τον κόσμο, έτσι και εδώ. Τότε εμείς αρχίσαμε και γράφαμε όλο και περισσότερο στους δρόμους, γιατί ήμασταν ένα μήνα στην πλατεία, αρχίσαμε και γράφαμε όλο και περισσότερο στους δρόμους το σύνθημα να μην ζήσουμε σαν δούλοι. Και καταλάβαμε ότι με κάποιο τρόπο αυτή η φράση αγκαλιάστηκε από πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολλοί κόσμος την έκανε δικιά του αυτή τη φράση, την πήρε, την έβαλε σε πείματα, την έβαλε σε πανό στις διαδηλώσεις, γράφτηκε σε όλη τη χώρα. Και αναρχικοί και αυτόνομοι και αριστεροί άρχισαν και χρησιμοποιούσαν αυτή τη φράση για να φτιάχνουν διάφορα δημιουργικά πράγματα. Έτσι εμείς συνεχίσαμε και το κάναμε αυτό το πράγμα, συνεχίσαμε να γράφουμε αυτή τη φράση έχοντας ένα σκοπό. Ο σκοπός μας ήταν να δώσουμε δύναμη στον κόσμο, να δώσουμε δύναμη ο κόσμος να εξεγερθεί, να δώσουμε τη δύναμη να μην ζήσει σαν δούλος, να μην υπακούσει, να μην επιτρέψει να καταστραφεί η ζωή του. Και επίσης γράφαμε αυτό το σύνθημα για να δώσουμε στους ανθρώπους τη δύναμη να καταλάβουν ότι μέσα από τη συμμετοχή, η συμμετοχή είναι που θα καταφέρει να αλλάξει τη ζωή μας. Μέσα από τη συμμετοχή στα κοινά, με το να ενδιαφέρεσαι, να νοιάζεσαι, να θέλεις να αγωνιστείς. Αλλά και επίσης μέσα από τη φιλία. Δηλαδή μέσα από αυτούς τους ανθρώπους με τους οποίους εμπιστεύεσαι, τους ανθρώπους που αγαπάς και με τους ανθρώπους με τους οποίους διοργανώνεις πράγματα μαζί τους. Φτιάχνεις στιγμές του αγώνα δικές σου. Διαλέγεις εσύ πώς θα αγωνιστείς και παίρνεις μέρος στον αγώνα με τους φίλους σου, με τους δικούς σου ανθρώπους και επιτίθεσαι ενάντια στο σύστημα. Οπότε για μας ήταν ένα σύνθημα το οποίο συμβολίζει την εξέγερση, συμβολίζει τη φιλία, την αγάπη και συμβολίζει το να νοιάζεσαι, το να συμμετάσχεις, το να παίρνεις μέρος στα κοινά. Αυτό ήταν το να μην ζήσουμε σαν δούλοι. Λοιπόν, αφιερωμένο εξαιρετικά σε όλους και όλες και ειδικά στη Φοφόκα, τη συμπαραγωγό του Ράδιο Ένταση, που δεν το έχει ακούσει μέχρι τώρα. Να μην ζήσουμε σαν δούλοι από τα λιμάνια ξένα. Καλή ακρόαση. Les gens nous aident à comprendre la langue. Je fais des cours ici
tous les jours gratuitement, on nous donne à manger gratuitement. Et vraiment, c'est ça que j'aime ici. C'est le meilleur endroit. Ouais.